Découvrons ensemble comment réaliser un montage dans Audacity en insérant une musique de fond par exemple ou même des bruitages. Alors pour cela, commençons par enregistrer le texte qui va nous servir de support de travail. Un homme qui est en retard pour sa réunion avance rapidement dans le couloir. Arrivé devant la porte, il frappe. Malheureusement, avec les gens qui applaudissaient l'orateur et l'ambulance qui passait dans la rue, personne ne l'a entendu. Voilà, c'est donc la base de mon texte. Alors tout d'abord, je vais couper ce qui n'est pas utile au début. Voilà, ici, je sélectionne, je coupe et je fais pareil derrière. Voilà. Bon, ensuite, je vais déjà remonter le son de ma voix parce que on le voit, il est assez faible. Je rappelle que plus l'amplitude est basse, plus le son est faible. Je sélectionne, effet, amplification, je ne touche pas la valeur par défaut, comme ça je ne sature pas, et je valide. Voilà, nous allons maintenant insérer les bruitages. Alors ceux-ci sont déjà dans mon ordinateur, je suis allé les chercher préalablement sur internet. Alors, tout d'abord dans l'histoire on dit que l'homme avance rapidement dans le couloir. Je vais donc chercher des bruits de pas. Pour cela je clique sur Fichier, puis sur Importer audio. Là, je sélectionne dans mon ordinateur le fichier qui m'intéresse et je valide. J'ai maintenant les deux pistes, l'une en dessous de l'autre. Alors, il y a ma voix au-dessus et le bruitage en dessous. Si j'écoute, j'entends d'ailleurs les deux en même temps. Un homme qui est en retard pour sa réunion avance rapidement dans le couloir. Si je veux n'en écouter qu'une, en fait, je peux simplement cliquer sur la touche Solo ici à gauche. Je clique et si je lance la lecture, alors je n'entends plus que les pas par exemple ici. Voilà. Il faudra juste ne pas oublier de cliquer à nouveau sur cette touche après pour la désélectionner et donc pouvoir réécouter l'ensemble. Voilà. Allez, on va s'amuser un peu. Donc la personne est censée marcher d'un pas un peu plus décidé que ce qu'on entend là maintenant puisqu'elle est en retard et on va la faire marcher plus vite. Oui, c'est possible. Alors, je sélectionne le son, je clique sur Effet, changer la vitesse. Alors je bascule le curseur vers la droite pour accélérer le son et donc le pas. Voilà, j'ai écouté ce que cela donne. Ah, vous l'entendez, il marche déjà plus vite. Voilà, c'est cette vitesse qui me convient. Je valide en cliquant sur OK. Alors je désélectionne Solo et voilà ce que cela donne. Un homme qui est en retard pour sa réunion avance rapidement dans le couloir. Arrivé devant la porte, il frappe. Alors, vous l'avez entendu, il est censé frapper à la porte. Je pourrais aller chercher un bruitage déjà tout fait de quelqu'un qui frappe à la porte, mais là je vais le fabriquer moi-même en me servant de mon micro, de l'ordinateur. Voilà, je vais me placer à la fin du son. Je lance l'enregistrement. Vous le voyez, une nouvelle piste vient de s'ouvrir en dessous. Je tape sur mon ordinateur pour imiter le fait que l'on frappe à la porte. J'arrête l'enregistrement. Voilà. Alors, le moment où je frappe à la porte se trouve ici. On peut d'ailleurs l'écouter. Je sélectionne cette partie, je la copie, et cette fois je vais placer le son directement dans le texte, donc dans la piste du haut. Je place la barre à l'endroit où je veux le coller, ici. Je clique sur coller. Ben voilà, le son est inséré et d'ailleurs, vous l'avez vu, le reste s'est quelque peu décalé. Écoutons ce que cela donne. Porte, il frappe. Avant de continuer, puisque cette ligne, cette piste ne m'est plus utile, eh bien, je vais la supprimer. Oui, puisque là maintenant, donc le fameux toc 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 qui m'intéressait, ben, je l'ai mis sur la première piste. Donc la troisième ne me sert plus à rien. Alors pour l'effacer, c'est simple. Donc il y a une petite croix qui se trouve ici à gauche de la piste. Je clique dessus. On n'en parle plus. Allez, poursuivons.
Donc dans notre histoire, les gens applaudissaient. Eh bien, nous allons donc ajouter un bruitage où les gens applaudissent. Je vais en chercher un sur mon ordinateur. Je clique sur Fichier, Importer de l'audio, je choisis le fichier qui m'intéresse et je valide. Voilà, le fichier se trouve ici. Écoutons ce que cela donne. Un homme qui est en retard pour sa réunion avance rapidement dans les couloirs. Bon, vous le remarquez, il commence beaucoup trop tôt. Il aurait été intéressant qu'il commence au moment où on frappe à la porte. Rien de plus simple. Alors pour cela, nous allons découvrir un nouveau bouton très pratique. Il se trouve ici, juste au-dessus. La flèche qui part dans les deux sens. En fait, quand je clique dessus, je peux déplacer un son vers la gauche ou vers la droite. Je vais, par exemple, sur les applaudissements, je clique sur le son tout en gardant mon doigt appuyé et là, je déplace le son vers la droite pour le mettre au début, là où donc, je suis en train de frapper à la porte. Donc, voilà. Écoutons maintenant ce que cela donne. Il frappe. Malheureusement, avec les gens qui applaudissent... Ah, il n'y a pas à dire, il y avait du bruit dans la salle. Alors, une petite astuce. Afin de ne pas multiplier le nombre de pistes, ici je peux aussi faire glisser les applaudissements sur la barre du dessus. La barre où se trouvent déjà, pour l'instant, donc les bruits de pas. Voilà, je fais glisser vers le haut. Du coup, en fait, la piste, la troisième sur laquelle il se trouvait, ces fameux applaudissements, ne m'est plus utile. Et donc, tout comme tout à l'heure, je peux cliquer sur la croix pour la supprimer. Voilà. Donc, réécoutons ce que cela donne. Porte, il frappe. Malheureusement, avec les gens qui applaudissent... Bon, ici, quand je recommence à parler, on n'entend plus rien, vous l'avez remarqué. Je vais donc diminuer le son des applaudissements à partir de cette zone. Je reviens sur la barre ici, puisque je ne veux plus faire glisser, mais bien sélectionner une partie. Alors, je me place au début de ce que je veux diminuer. Je sélectionne. Je vais diminuer donc le son en cliquant sur Effet, Amplification. Je bascule le curseur vers la gauche pour diminuer le son. Je suis dans les moins. Alors je pourrais écouter un aperçu, mais bon, je sais que ce sera bon, donc je valide. Voilà, de toute façon, vous connaissez le principe, si ce n'est pas bon, je pourrais annuler la dernière action et recommencer toute l'opération. Alors, écoutons ce que cela donne. Porte, il frappe. Malheureusement, avec les gens qui applaudissaient l'orateur et l'ambulance qui passait dans la rue, personne ne l'a entendu. Ah oui, c'est vrai, on parlait aussi d'une ambulance. Eh bien, allons la chercher. Fichier, Importer audio. Je vais sélectionner le fichier. Je valide. Le voici. Alors je clique sur ce lobe pour ne lire que celui-ci donc et voilà ce que cela donne. Elle va assez fort, donc on va d'abord commencer par diminuer un petit peu. Effet, amplification, je fais glisser le curseur vers les moins, je valide, voilà. Alors plaçons maintenant le son de l'ambulance à l'endroit voulu. Donc je clique, je le rappelle, sur les doubles flèches là-bas en haut pour pouvoir faire glisser donc le son et le déplacer. Voilà. Alors je vais placer le son là où je veux. Ici, je vais volontairement le placer bien avant le moment où il frappe à la porte. J'ai juste envie de m'amuser en fait et d'en profiter pour vous montrer une nouvelle fonction. Voilà. Les trois sons sont superposés. Et devant la porte, il frappe. En fait, je le disais, je vais m'amuser un petit peu maintenant. Je voudrais donner l'impression que l'ambulance en fait s'approche et qu'ensuite elle s'éloigne. Alors pour cela, je vais d'abord sélectionner le début du son de l'ambulance. Je vais aller dans Effets et cette fois, je vais cliquer sur Fondre en ouverture. Voilà, je valide. Et devant la porte, il frappe. On l'entend ? Le son s'ouvre progressivement. Et si je veux donner l'impression qu'elle s'éloigne, eh bien je vais à la fin du son. Je clique sur Effet à nouveau,
cette fois fondre en fermeture et je valide. Voilà, mon son est monté, on peut écouter l'ensemble. Un homme qui est en retard pour sa réunion avance rapidement dans le couloir. Arrivé devant la porte, il frappe. Malheureusement, avec les gens qui applaudissaient l'orateur et l'ambulance qui passait dans la rue, personne ne l'a entendu. Alors pour l'enregistrement final, il y a deux manières de faire. Attention parce que les deux façons ont une fonction complètement différente. Alors soit j'enregistre le projet sous, je lui donne un nom, mais là attention que le fichier ne sera pas considéré comme finalisé et vous ne pourrez donc pas l'écouter sur n'importe quel player comme un lecteur MP3 par exemple. Alors l'avantage c'est que du coup vous pourrez continuer à le modifier par la suite. Si vous remarquez qu'il y a une erreur ou si vous voulez poursuivre le montage, voilà, c'est l'option à choisir. Si maintenant vous avez complètement fini le son et que donc vous voulez l'écouter sur n'importe quel player, alors là vous allez sur exporter. Vous exportez le son donc pour pouvoir l'écouter partout. Dans ce cas de figure, donc, vous pouvez l'enregistrer au format que vous désirez, alors soit MP3, soit WAV. Et donc, une fois que c'est fait, en fait, tous les sons, bruitage, la voix, tout est mixé pour ne former plus qu'un son, un fichier qui est du fichier MP3 ou fichier WAV que là, je vais pouvoir utiliser partout.